supsuka ta supsiri masa hai hama humu thakya ke. Sim belum thasung tongkha. Mombati ma bwtharnai ya sika. Bwtharphare he rongde. Tamjani wnglai tongo omorok. Gift, gift. Tamjani gift ko. Sada rwng bamdi. Balloon kwcharo. Ama yang balloon kitorwi tongo ano. Koi party kheli tong borok. Ang tabuk norokno phunukgwi ani khe ani gift rwphano tamo. Eko cha nwng tong tabuk chwng. Cha nwngwi balloon suwi tong yango. Ani balloon uri tongma khe naithogwi nari ko birsa bai. Balloon suwi tong. Nai biri tongma khe thasamani. Eko ani mami kotor bai kwkhwi bo sok paikha tabukno. Balloon suwi tongo bo. Yang khe moi. Sim balloon thasung tongkha. Bir bai. Yang supsuka supsuka ta supsiri masa hai hama humu thakya ke. Ang khe ready wng paikha, kwtwi ready wngkha. Ika ban table ro ready khai tong. He bo dojak mar kheno tabuk thangwi no bo ma mukya khe. Yang khe ready singya kho dati wng sidi po. Cake nahan thangnai rok tis phaliya. Ika ani cake sok paikha. Bai se tini. Bai se tini cake le paiti kha do. Amsan bumung sirnan pur khe bumung rwti ani. Yang khe ko gan naitugwi tong. Ma boron jan ribbon rok to hayo tamjan khajangai rok hwnwi. Ei koro se kenchi. Yo teng teng se kung tong yo birthday gan naituk ma se. Tang khan nang hai jabo. Khana nang ya tang khe. Wngkha suka, wngkha. Matching khai rok ta. Mombati ma bwtharnai ya sika. Bwtharphare he rongde. Bojon se koto piece mane. Bo phunuk nani birthday ni. Koi bosor wngbai kha? 6 bosor. 6 bosor. Iko lekha di candle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aboni tei ang bo kisa ma tongnai ble. Ani bosoro kaijak mano. Nwng kaijak kar swkang, ang pura hai kaijak sa. Cream. 6 bosor sigo, kaijak na ko. Ni bai song sa phai. Sa phai ni bai song. Oh. Hello, balloon burung ma thangla. Photo bujalai ma tamo na, ai balloon bisingo habai. Biri thik wngkha. Kharbai ke, kharbai ke, dari ka kharthang ke. Obora. Yo, ang balloon phugara. Hai ke, roma ta khencha sa na sa lang ko di ke. Bora hai khalai video start khe kana. O an mombati khulok rwbai kana kana chok. Bo thangsina bo doi tong mar kheno. Ordek pura cream ma masi. Cream ma. Sada rum bamdi. Balloon kwcharo. Ama yang balloon khitarwi tongo ano. Wah, thulujak kha balloon. Thapjago. Paikha hai keno. Ano phutugwi rwdi. Yang phutugwi rwdi, phutugwi rwdi. Ban chini. Dokore ani balloon bai ta thukluk de. Kon na sidi wngkha kondi. Phutuk bujagana. Kone do. Kon ba se engke bai kon ba. Ani birthday ni phutuk bujagana. Ang oro asa aram tongo buini saka rok koi. Iko, abo borokni age. Ani age 6 bosor kau taklai. Ani age, ani age aswk no. Ang 6 bosor. Yang ke photo, photo se buya ko tam jai. Yang sabno soro ho bosi kitara no. Da, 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 ka to, ka to. Hai, hai, na. Tata. Tata. Ihi, rohya ko, rohori, rohori. Ai, tongo re. Thang paikha, thang da paikha. Tamjani wnglai tongo omorok. Gift, gift. Tamjani gift po. Bini gift bono. Salo bo jana jana ribbon kaisa thaikha. Amo mani haino jono waisa jono waisa khalai tonglaikha. Nani o balloon khe. Bui photo bujang borok khe uriya tao khe haino uri bai teroi mwsai tongbaikha. Ui, sebya le. Nobar kotomjakma bagwi uriya ta tabuk uri tongkhana han saske. Engkha tamjani wnglai. Tamno? Ang le. Chari. Hekan tongdi. Nwng khe oro tongsinai hai kheno? Ani gift sini tabuk gift wngwi. Na tabuk iko ang ribbon khaljak kheno aswk tong. Yang balloon khai tong. Aro mwchang tong na hai khe tong sidi. Na, o balloon rok hai yang aswk uri tong bai su. O cake cream mangsa tamjano. Bahan khe to. Bahan khe kwrwi cream mangsa, obo khe ribbon se ribbon bumung si manamo. Nalai ko cream mangsa. Yang saka khe tamjani bubble hai ki. Tam kabo cream nang bai khe. Tamo yagrok. Ang ya kotorma han phunukma ta. Obo khe ani bagwi cake kotor kwrwi teisa kotor. Uklogo je chikon chikon piece jang. Cream mangsa bahan se kwrwi. O bubble bubble jotono cream mangsa no bo. Pura o de na sidi. Ama a bubble bubble naithokjagwi se bo na o bono. Tang last plate chikon sao ma rakha bo nang. Tlang sinai. Misti rok tong le kwkhwi. Misti rok nai. Jeta. O plate o slam sidi jotoni bagwi no. O plate na o. Plate kotor o. Mane. Taka tlang nai. Da ka tlang ni ke. Dol bar kun chan. Iko. Oh my God. Misti mang no. Tup di yango. Cake. Amo phunukna nangya to. Amo misti, rosogula, amo khe tamo wngkha siro. Oh, amo sini favorite ni to hayo. Khulok maya to ba. Bai man no, amo sisa do hwnna ma ta. Abon ta bo saya saya thang ke. Amo sak sabi ni. Alu saya, an ban ta tikhlai do. Ya. Ang rosogula sana musunya. Ang bwtwi swnam. Simi ya di baba. Omo khe tamo wngkha mo mui? Mui bo songbai kha. Baksa, oh, mosdeng omo, chicken mosdeng. Yang khe mui yang mui song tong. Iyo mo alada laddu tongmani saido ang nono. Tei kaisa, omo khe laddu. Hingke tinta to hayo misti laddu tei kobo. Bai thangbai kha ta sakani khe. Norom bwla. Norom kobo. Iko, kwtwi sokbai kha. Omo rwba gwnang sa. Ham thogo bebak chadi. Bebak no borok kaisa kaisa. Iko abo khe nanan tuni rigena. Misti bai cake. Ri phaikha chwng. Cake rok amsana balloon bajak mwsai tong phaikha. Yang am tong. O misti sai bebe kenan cho. Na misti sai khe sin manda na liya da. Chwng sagana tabuk. Tang saya misti. Tang misti saya sana. Oh, ang misti saya. Ang again simin tuya. O rupa gwnang sa, o ses na. Rupa gwnang sa. Iko no. Photo bujang ang purke belum chi koboni han purke nahar bus thasa to. Toreng toreng tong thaske. Mai chalai sinai sing tabuk khe mai khurui to hai khe ayang kwkwi mai khur tong. Han party o twi di mui. Kotor khe. Ya mai khe khoksa twi. Lebu rai tong yang khe o cake rok twi dajak liya. E khoksa twi. Oi. I ko taka ri na ta. Kotor na taka ri abo. O ganthi rogo tam belum phaibi khe no bo. Phari khe. Belun. Eng belun phatijak kirjak. Be, belun phatijak kirjak lai kiru. Bokha belun bising mang asuk tong siu, mai chabai asuk lai tong lai kasa. Ma, kwkwi bai mami na ta thang sirin serka. Tini, hingke bor thang liyan go sika. Iko. Obo hingka hingke bai gift khai kalang thangma bai mano thaisingo, khai phuru bai no kha t-shirt. Ano kam kalang thang bai. T-shirt. Kwkwi hingka hingke ano lipstick rok, tamjani makeup brush rok rok ikor tong. No hala thani phunu gana bana gift rok mani. Bon je bon se thas thas gift rok ano birthday brum no. Nangman mane ekdam. Iko kwkwi rok phai mani ano. Iko ani kwkwi oro asukjak. Bini khe kisa mwkhang rok phunugwi maya. Norok kuna sini o nukha hwnkhe abo nungkha bini aswk nugo. Bo bisi comfortable ya camera bwskang phainani hinkhe bo ano. Yang koi party kheli tong borok. Ang tabuk norokno phunukgana ani kwkwi ano gift rwphano tamo. Ekdom nangmani duita lipstick, kaisa makeup brush rwphaibo. Omo thasa ang. Omo tamo hwno batta phai. Khulo gari kwkwi. Bai wngkho di. Tamo. Phiyung puk di. Iko na re, kogwi phaio. Roso swkang omo sob khai ekdom. Bathai pukjang jatsa bo hai. Makeup brush kaisa, duita lipstick, color ekdom thas thas rwphai bana. Obor phulu ang tini. Thas khai. Gift mama loi legen se phuri paikha ang. Thank you norokni gift ni bagwi. Ang khe nahari ko use khai pai jotono je gift ni. Kubui tini je gift mama jotono use. Hingke yang iko t-shirt bo kani paikha bai rw phaimani hingke ama gift khaimani bo chung paikha hingke ba.